linene mhlophe noYesu ulithi iBhayibheli evukeni kwakhe washiya nalo linene as evidence ngoba ibelele apho Yesu ayililo elinye ingcwaba kamandi lithi iBhayibheli lalilodwa elingcwaba laliphaya kwakungekho amanye amangcwaba ayekhona ayehlela abantu kodwa ke ingcwaba eli ke kaselithi kungathathwa ibheki kogqunywa kwakuthathwa ilitye elikhulu lalipreparishwa ilitye according iculture yamaJuda lalipreparishwa elolitye libe likhulu lilingane nomnyango wengcwaba and then ke ngoku noba ungathiwa ufanga ngemistake ungcwatywa ngempazamo elalitye lalibekwa lithi gungqu ongazukwazi noba uyalisusa lalilikhulu. Siyeva napha uYesu xa efika uYesu sangaphakamisela lithi wathi uYesu phaya kuLazaro lisuseni intoni baliqenga ke balisusa wawugqiba uYesu yena wamkhwaza wathi Lazaro phuma wayengakhwazwa ephansi njengangoku uyabona njengoba thina ngoku sithini sibethe ipeki ngophansi kuthiwa 6 feet uyaya haleluya bathi abadala xa besigezela abaselayo bathi noba ungashumayela umfundisi kodwa ufa kwakho uzawuncwatywa sithi ngosinilayo sithi abazawubetha ipeki bathi abadala xa behleli ngasemthatha kuthiwe mzalwane noba ungabela phezulu zawo okusalayo sithi nabeva abadala xa bezigezela begezela befuna ngoba xa unxibe kanje intanda kabhabheli lalini ugezelwa kakhulu uthetha nomntu ongakwazi uthetha hayi wena ngumsalwane namali bakhona nawe unxibe nesudu uzakumbela sithi bathi